ਸਹਿਜ ਵਿਹਲਾ ਹੀ ਬੈਠਾ, ਕੋਈ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਤੈਨੂੰ? ਮੈਂ ਅੱਜ ਛੁੱਟੀ ਮਨਾਉਣ ਲਿਆ। ਖੜੇ ਉੱਧਰ ਦੇਖੀ ਮੈਂ ਪਾਸਾ ਦੇਖਣਾ। Oh, ਓ ਵਾਓ ਕੀ ਹੈ lion. ਅੱਗੇ ਦੇਖਣਾ ਇਹਨੂੰ ਕਿ ਪਿੱਛੇ ਵੀ ਦੇਖਣਾ ਦੋਨੋਂ। ਉਹ ਤੁਰ ਪਿਆ। ਚੱਲ ਜਲਦੀ। ਸਹਿਜ कौन है? वो कौन है? ਵੀ ਨਹੀਂ ਰੁਕ ਜਾ ਇੱਥੇ। ये कहते हो? ਉਹ ਕਹਿੰਦੀ ਮੇਰੇ ਪਿੱਛੇ ਪਿੱਛੇ ਕਾਹ ਤੋਂ ਆਈ ਜਾਂਦੀ ਆ? ਓ ਯਾਰ ਇੱਧਰ ਨੂੰ ਆ ਜਾ। ਇੱਥੇ ਰੱਖ। ਕਿੱਦਾਂ ਬੱਸ ਜੀ ਗਏ ਸਿਰ ਚ ਕੜੀਆ। वो बैठा ना। मम्मा देखो देखो एक और है। वो कल्ला बैठा। देखो एक और है। ਬਰਡ मम्मा देखो वो वाला। मम्मा देखो वो वाले। मम्मा देखो वो। ਹਾਂ ਬੇਟਾ ਹਾਂ ਦੇਖਿਆ ਇਹ ਵਾਹ ਮੋਟੀ ਤਾਜੀ ਹੋ ਗਈ ਆ। ਖਾ ਫਿੱਟ ਗਈ। ਹਾਂ ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਸਹੀ ਦਿਖੇਗੀ। ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਪੁੱਛ ਲਓ ਕੋਈ। ਮੈਂ ਪਰ ਹੀ ਮੂੰਹ ਕਰਕੇ ਬਹਿਣਾ ਤੇਰੇ ਤੋਂ। ਹੁਣ ਦੇਖ ਕਿੰਨਾ ਸੋਹਣਾ ਦੇਖਾ ਤੋ ਖਾਇਆ ਲਾਇਆ ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਕੀ ਹੈ? मम्मा ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਧੂਮ ਵੇਟ ਕਰ ਲੈ ਨਾ, ਬਹੁਤ ਟਾਈਮ ਹੈ। ਤੁਮ ਗਨਾ मम्मा ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਕੀ ਹੈ? ਮੂੰਹ ਫੇਰ ਕੇ ਬੈਠੇ ਹੋ। ਕੀ ਪਈ ਕਰੀਨੇ ਹੋ? ਸ਼ੀਸ਼ਾ ਗੰਦਾ ਨਾ ਸਾਡਾ ਯਾਰ, ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਦੁੱਖ ਹੋ ਰਿਹਾ ਉਸ ਗੱਲ ਤੇ। ਪਾਣੀ ਪਾ ਕੇ ਸਾਫ਼ ਤਾਂ ਕਰ। ਮਹਾ ਮਾਰ ਦੇਣਾ। ਲੈ ਰਹਿਣ ਤੇ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਫ੍ਰੀਜ਼ ਹੋ ਗਈ। ਦੇਖੀ ਤੀਜੂ ਮੈਂ ਹਿਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ ਕੋਈ ਯਾਰ, ਦੇਖ ਰਹੀ ਮੈਨੂੰ ਤੇਰੇ ਵਾਲੀ। ਸਹੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਇੱਧਰ ਰਿਹਾ ਵਾ ਯਾਰ। ਇੱਕਨਾ ਮੈਨੂੰ मम्मा की कह रही है? आंखों से आंखें ना मिलाओ, ਮੈਂ ਸ਼ੇਰ हमको ना सताओ। ਸ਼ਹਿਰ ਸ਼ੇਰ ਦੇਖ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਸੈਂਸ ਹੋ ਗਿਆ। ਦੇਖ ਇੱਥੇ ਮੂਵਮੈਂਟ ਹੋਈ, ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਡੀਆਂ ਆ ਕੇ ਖੜੀਆਂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਇੱਥੇ। ਰੋਜ਼ ਆਂਦੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਲੰਘ ਗਈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ। ਕਿੱਦਾਂ ਨਾ ਦਿਖਦੇ ਨੇ। ਵਾਹ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਆ ਮਜ਼ਾ ਹੀ ਆ ਗਿਆ ਅੱਜ ਤਾਂ। ਵੀ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਦੋ ਜਣੇ ਦੀ ਗੱਡੀਆਂ ਦਾ ਨਹੀਂ ਰੋਕ ਕੇ ਜਗ੍ਹਾ ਰੋਕ ਕੇ ਬੈਠੇ ਹੋਏ। ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਹੌਰਨ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮਾਰ ਸਕਦੇ ਨਾ ਵਿਚਾਰੇ ਸਾਨੂੰ। ਸਹਿਜ ਦੇਖ ਲੈ ਹੁਣ ਰੱਜ ਕੇ ਜਿੰਨੇ ਸ਼ੇਰ ਦੇਖ। ਤੂੰ ਕੀ ਲੈਣ ਆਇਆ ਵਾਂ? ਚੱਲ ਫਿਰ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਰਸਤਾ ਲੈ ਜਾਣਾ। ਭੈਣੇ ਮੈਂ ਵੀ ਆਉਂਦੀ ਆ। ਤੂੰ ਤੇ ਸਾਡੇ ਵਾਲੀ ਕਿਧਰ ਕੋ ਮੂੰਹ ਚੱਕਿਆ ਹੈ? की कह रही है? उन्हें उठेंगी। ਉਹ ਤੁਹਾਡਾ ਭਲਾ ਹੋ ਜਾਏ ਤੇ ਮੇਰੇ ਸਿਰ ਤੇ ਚੜ ਆਈ ਆ। मम्मा वो मुफासा बैठा। ਓਏ ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਬੜੀ ਲਾਗੋ ਦੇਖ ਰਹੀ ਆ। कौन है वो? ਕਿੱਡੀ ਵੱਡੀ ਯਾਰ। ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਲੱਗੀ ਹੈ ਕਿਉਂ ਕਰ ਕਿਉਂ ਰਿਹਾ ਹੈ? ਗੱਡੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਾਲੇ ਘੁੰਮ ਆ। ਰਹੇ ਨਾ ਤਾਂ ਕਰਕੇ। ਉਹਨਾਂ ਡਰਾਣਾ ਵੀ ਡਰਾਣਾ ਹੀ ਸੀਗਾ ਇੱਕ ਵਾਰ। ਹਾਂ ਡਰਾਣਾ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰੀ। ਉਹ ਦੇਖ ਸਹਿਜ ਉਹ ਦੇਖ। ਇਹ ਦੇਖਣ ਡਿਆ, ਕਹਿੰਦਾ ਕੀ ਕਹਿਣ ਡਿਆ ਮੇਰੀ ਜਨਾਨੀਆਂ ਨੂੰ ਕਿ ਭਜਾ। ये दुनिया ये महफिल मेरे काम की नहीं। ਏਦਾਂ ਬੈਠਾ ਆ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਤੁਰਿਆ ਵੀ ਨਹੀਂ ਜਾ ਰਿਹਾ ਚੱਜ ਨਾਲ। ਹਾਂ। ਚੱਲ ਵੀ ਨਹੀਂ। ਅੱਛਾ ਕਿੱਥੇ ਦੀ ਸੀ ਖਿੱਚੀ ਦੇਖ ਲੈ ਲਾਈਨ ਬੇਟਾ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ। ਹੁਣ ਨਹੀਂ ਆਣਾ ਲਾਈਨ, ਠੀਕ ਹੈ? ਬਾਏ ਕਰ ਦੋ ਲਾਈਨ ਨੂੰ। ਖਿੱਚ ਲਈ ਇਹਦੇ ਜੀਬਾਂ 'ਚ ਘੁੰਨਾ ਪਿਆ। ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਮੇਲ ਲੱਗ ਰਿਹਾ। ਇਹ ਡਿਫਰੈਂਟ ਹੈ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਬਿਹੇਵੀਅਰ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਜਾਨਵਰ ਹੁੰਦੇ ਨਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਫੀਮੇਲ ਪੋਪੂਲੇਸ਼ਨ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਉਹ ਦੇਖੋ ਦੇਖਦਾ ਪਿਆ। ਉਹ ਬਾਂਦਰੀਆ ਮੇਰੀ ਉੱਤੇ ਚੜ ਕੇ ਬਹਿ ਗਈ। ਹਾਂਜੀ ਇਹ ਤਾਂ ਬਬੂਨ ਨੇ ਜਿੰਨਾ ਹੀ ਟੂਈਆਂ ਲਾਲ ਹੁੰਦੀਆਂ। ਆ ਗਿਆ ਸਾਡੀ ਮੈਡੀਕਿਉਰ ਪੈਡੀਕਿਉਰ इतने वाला टीवी Nails देख करा। डाउन दे। ਹਾਂ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਇੱਕ ਰਫੀਕੀ ਹੈ, ਇੱਕ ਟਰੈਫਿਕੀ ਹੈ ਤੇ ਤੀਸਰਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਪੰਕਜ ਉਦਾਸ ਹੈ। ਆ ਦੇ ਉਹ ਤਾਂ ਠੀਕ ਹੈ, ਇਹਨੇ ਪਿੱਛੇ ਮੂੰਹ ਫਿੱਟ ਕਰਕੇ ਬੈਠਾ ਹੈ। ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਕਰਦਾ, ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਖੇਡਦਾ। ਬਾਪੂ ਦੇ 3 ਬੰਦਰ ਹੈ। ਬੜੇ ਵਧੀਆ ਲੱਗਦੇ ਤਿੰਨੋਂ। ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਭੌਂਕ ਬੁਰਾ ਤੇ ਥੱਲੇ ਨਾ ਕੁਝ ਖਾਣ ਲੱਗੇ ਸੋਚ ਬੁਰਾ ਤੇ ਨਾ ਖਾਜ ਕਰ ਬੁਰਾ।
ਉਹ ਦੇਖੀ ਉੱਤੇ ਆ ਉਹ ਲੇਟੀਆਂ ਲਈ ਜਾਂਦਾ ਕੀ ਕਰਦਾ ਪਿਆ ਤੂੰ ਇਹਨੂੰ ਕੀ ਹੋਇਆ ਇਦਾਂ ਨਹੀਂ ਕਿੱਦਾਂ ਦੀ ਹੁੰਦੀ ਬਬੂਨਾ ਦੀ ਕਹਿੰਦਾ ਉੱਠ ਕੇ ਕਰੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਉਹ ਬੱਚਾ ਹੈ ਬੱਚਾ ਉਹਦੇ ਕੋ ਬੇਬੀ ਉਹਦੇ ਕੋ ਬੱਚਾ ਆ ਉਹਦੇ ਉੱਪਰ ਦੇਖਿਆ ਉਹ ਹਾਂ ਕੀ ਕਹਿੰਦਾ ਮਮਾ ਉਹ ਦੇਖੋ ਉਹ ਕੌਣ ਹੈ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਮੌਂਕੀਸ ਦੇ ਨਾਲ ਉੱਪਰ ਉਹ ਵਾਲੀ ਕੋਲ ਵੀ ਹੈ ਬੇਬੀ ਇਹਨੇ ਡੇ ਨਾ ਉਧਰ ਹੋ ਕੇ ਬਹਿ ਨਹੀਂ ਉਹ ਤੇ ਕੀ ਕਰਦਾ ਪਿਆ ਉਹਦੀ ਪਿੱਠ ਦੀ ਮਸਾਜ ਕਰਨ ਡਿਆ ਉਹ ਧਿਆਨ ਰੱਖ ਰਿਹਾ ਆਪਣੇ ਆ ਜਾ ਮੈਂ ਨਿਕਾਲੂ ਤੇਰੀ ਜੂੰ ਕੋ ਜਦੋਂ ਕਦੀ ਡੌਗੀ ਪਾਲੋ ਨਾ ਤੇ ਐਸਾ ਲੱਗਣ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਦਾੜੀ ਕਿੱਡੀ ਵੱਡੀ ਹੈ ਦਾੜੀ ਦੇਖ ਕਿੰਨੀ ਵੱਡੀ ਸਾਡੀ ਉਹਦੀ ਹਾਂ ਜਾਏ ਨਾਈ ਤੇ ਜਾਣਾ ਇਹਨੇ ਟੇਡਾ ਟੇਡਾ ਥੱਕਦਾ ਏ ਸਾਨੂੰ ਵੇ ਬਾਰੀ ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਪਰੇ ਹੋ ਜਾਣਾ ਉਹ ਤੇ ਡਰ ਗਿਆ ਕਿੱਧਰ ਹੈ ਜ਼ੀਬਰਾ ਆਹੋ ਇਹ ਕੌਣ ਲੱਗਾ ਵਾਹ ਜ਼ੀਬਰਾ ਡਰ ਗਏ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਹੈਲੋ ਉਹ ਫਸਟ ਫਲੋਰ ਵਾਲੇ ਮੈਡਾਗਾਸਕਰ ਨਾਲ ਡਾਇਰੈਕਟ ਮੂਵ ਵਾਹ ਕੀ ਪੂਛਾਂ ਹਿਲਾ ਰਹੇ ਨੇ ਜੀਬਰਾ ਆਪਾਂ ਆਏ ਆ ਜੀ ਮੈਦਾਗਾਸਕਰ ਚ ਓਏ ਆ ਪਿੱਛੇ ਆ ਗਏ ਆ ਪਿੱਛੇ ਲੰਘ ਰਹੇ ਟੂੰ ਟੂੰ ਨੂੰ ਨੂੰ ਟੋਂ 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 ਸਾਹਮਣੇ ਵੀ ਆਸ-ਪਾਸ ਜਿਰਾਫ ਹੀ ਜਿਰਾਫ हम दोनों हैं अलग अलग हम दोनों हैं जुदा जुदा ਇਹਨੂੰ ਖਾਣ ਦੀ ਅੱਗ ਲੱਗੀ ਹੈ ਆਹੋ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਦਰ ਫਿਟੇ ਮੂੰਹ ਤੇਰਾ ਛੱਡ ਨਾ ਜਾਵੀਂ ਵੇ ਫੋਟੋ ਖਿੱਚੀ ਜਿਹੜੀ ਅਲੜ ਪੁਣੇ ਵਿੱਚ ਲਾਈਆਂ ਤੋੜ ਨਿਭਾਵੀਂ ਵੇ ਜਿਰਾਫ ਨਾਲ ਚੱਕਰ ਨਾ ਚਲਾ ਲਈ ਵੇ ਹਾਂਜੀ ਜਿਰਾਫ ਹੀ ਜੇ ਕਿਤੇ ਘੋੜੇ ਤੇ ਨਹੀਂ ਮਹਿੰਦੀ ਲਾ ਕੇ ਆ ਗਏ ਜਿਰਾਫ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜ਼ੀਬਰਾਜ਼ ਨੇ ਮੈਂ ਟੈਸਟ ਲੈ ਰਿਹਾ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜ਼ੀਬਰਾਜ਼ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਹੁਣੇ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕ੍ਰਾਸ ਕਰ ਜੀਏ ਜ਼ੀਬਰਾ ਕ੍ਰਾਸਿੰਗ ਉਹ ਉਧਰ ਦੇਖ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਫੋਟੋ ਖਿੱਚਾਂ ਨਹੀਂ ਮਾੜਾ ਜਿਹਾ ਕਰ ਲਾ ਮਾੜੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੋਣਾ ਆ ਦੇਖ ਰਾਈਨੋਸ ਕਿੰਨੇ ਵਧੀਆ ਦਿਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਰਾਈਨੋਸ ਦੇਖੋ ਸਾਡੇ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਰਾਈਨੋਸ ਵੀ ਨੇ ਲੈ ਵੀ ਕੰਗਾਰੂ ਚੰਗੀ ਭਲੀ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਦੀ ਸਿਟੀਜ਼ਨਸ਼ਿਪ ਛੱਡ ਕੇ ਤੇ ਕੈਨੇਡਾ ਦੀ ਪੀਆਰ ਲੈ ਕੇ ਬੈਠੇ ਆ ਇੱਧਰ ਬੰਦੇ ਤੇ ਨਹਿਰ ਦੇ ਇੱਧਰ ਬੀਬੀਆਂ ਕਾਲਜ ਚ ਕੁੰਡੀਆਂ ਦੇ ਸਿੰਘ ਫਸ ਗਏ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸਿੰਘ ਫਸ ਜਾਂਦੇ ਆਪਸ ਚ ਵਿੰਨੀ ਨੋ ਇੱਥੇ ਸਿੰਘਾਂ ਵਾਲੇ ਹੈਗੇ ਆ ਉਧਰ ਵੀ ਹੈਗਾ ਚਲੋ ਤਾਂ ਬੰਦ ਸਿੰਘਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਅੱਧੇ ਦਿਖ ਰਹੀ ਇਹ ਤੇ ਇੱਧਰ ਕੀ ਹੈ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਉੱਪਰ ਕਰ ਕੋਈ ਮੇਲ ਹੈ ਬਾਕੀ ਸਾਰੇ ਫੀਮੇਲਸ ਨੇ ਇਹ ਬੱਚੇ ਨੇ ਬੱਚੀ ਨਹੀਂ ਸ਼ਾਇਦ ਅੱਗੇ ਵੀ ਬੈਠੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਰੇ ਬੈਠੇ ਚਾਰ ਵੀ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਪੂੰਛਾਂ ਤੇ ਕੰਨ ਹਿੱਲੀ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਵਿੱਚ ਨਾ ਵਿੰਨੀ ਦੇ ਉਹਨਾਂ ਮਿਸ ਹੋਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਣ ਸ਼ੋਜ਼ ਆ ਲੈਣਾ ਮਨ ਬੇਬੀ ਟਾਇਰ ਹੋ ਗਿਆ ਨਾ ਬੜਾ ਬੈਂਬੀ ਆ ਗਏ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਬੈਂਬੀਜ਼ ਆ ਗਏ ਸਾਰੇ ਮੂੰਹ ਮਾਰੀ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਬੁਲਾਇਆ ਕਿਸੇ ਨੇ ਤੂੰ ਹੀ ਆ ਜਾ ਹਮ 5 ਦਾ ਸੀਰੀਅਲ ਬਣਾ ਦਾਂਗੇ ਹਾਂ ਬੇਬੀ ਬਾਈਸਨ ਮਿੱਟੀ ਖਾ ਬਾਈਸਨ ਆ ਗਏ ਬਾਈਸਨ
that big bison there is peak. ਬਾਈਸਨ ਦਾ ਜਵਾਕ ਕਿੱਥੇ ਘੁੰਮਣ ਡਿਆ ਦੇਖ ਕਹਿੰਦਾ ਕੌਣ ਹੈ ਇਹ ਵੀ ਤੂੰ ਤੇ ਮੱਝ ਦੇ ਬੱਚੇ ਵਰਗਾ ਲੱਗਣ ਡਿਆ ਅਜੇ ਡਾਰਕ ਹੋਣੀ ਹੈ ਸਕਿਨ ਦਾੜੀ ਬਾਲ ਹਾਂ ਕਿੱਦਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਕੱਢ ਰਿਹਾ ਕਿੱਡਾ ਦਾ ਮੰਕੀ ਗਾਉਂਦਾ ਪਿਆ ਕੁਛ This island is home to a family of 3. ਇਹਨੂੰ ਆਵਾਜ਼ ਲੈਣਾ The mother's name is Gina, and she's the fluffiest. The father's name is Alfonso, he is the smallest head. And the baby's name ਤਾਨ is ਇਹਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਤਾਨਸੇਨੀਅਨ ਗਿਬੌਨ 18 to 5 years old. Moving on to feet. Parents have what we call zygodactyl toes. She's off to again. Now her most striking feature is definitely that large bill of hers. It can reach almost 4 times the length of her skull and nearly the entire length of her body. Territory, laugh out nice and loud, and wait for his neighboring kookaburras to laugh back. This establishes where one What more can we say after that? We got one last one, and then it's gonna take a long flight home. She has sheer rate at the park, and what's even cooler than that is that so did her mother in the early 1990s. 2, 1, take off! ਆਜਾ ਯਾਗੋ Look at her go. Fans those tail feathers off to put on the brakes. It's another beautiful, graceful land. Smiles out there, that's good. Well, he does have a favorite game and he loves to tell everyone that as well. See what ईल कुकड़ ये है ईगल वल्चर हॉर्न बिल हाँ जी आ गया मिलना अद्धा कहाँ किते वल्चर सिर ते चमकी लगा की करन लग गए ओए इधर वेख इधर ही है ये होया तेरा गड्डी का तो 10 बैठी हैं ठीक है कौन जीतूगा हमारा टॉर्क Now I am certainly hoping that as he flew across and you maybe recognize his name, black in coloration. This is an indication that he is a nocturnal of the day, being a diurnal species. And of course, we all know owls for being able to rotate their head 360 degrees. This is a little bit of a myth. Although owls do rotate their head quite often, we will see it as Theo here looks around. The reason they do this is because they actually have quite large tube-shaped eyes that are fixed within their skull.
So they can't move their eyes independently from their head like you or I can. So instead they do have to rotate their head. He can reach on in and grab it no problem at all. To about 8 to 10 pounds, typically their own body weight, but in the event that he grabs something a little bit too large and pulls him into the water, not to worry, he's going to hold on to that meal that he's just caught, but he can use a lever and have used their intelligence to figure out that they can tip things over like our flower pot here to look for some tasty treats like some insects or grubs. Now, of course, that doesn't mean they can't fly. Of course, it also makes them great at walking, hopping, and most importantly, running along the ground. All right, volunteers, do you think? One, go! All right, our kids are off to a great start. The vultures are cheating a touch with their wings, but not too bad. Look at them pop. And of course, our kids win first as well. We want to make sure everybody's off to the side. We never want to trample one of our birds. In about 10 to 15 minutes will be our next Little Rays reptile presentation of the day. So check that out. But thank you. So they whip their head around to fix all their feathers. Well, my kids, any Indiana Jones fans, Raiders of the Lost Ark? If you've watched that movie before, you know that there's a snake pit scene when Indy falls and find them in some southern countries like Mexico. They're known for that distinctive black and white color, and they're a pretty common pet in the animal trade. Turtles and tortoises, or if you guys have seen the show Franklin before, my favorite show growing up, Franklin would wake up in the morning and he'd throw on his shell like a t-shirt. And when he'd go to bed at night or not, he'll use those chubby cheeks to attract a mate. He'll jiggle those cheeks up and down, and that'll be his attempt to winning himself over a girlfriend. Unfortunately, we don't have any. He can also remember the faces of some of my coworkers, and he can remember his own name. So sometimes when some of my coworkers work his head up and thinking that he's going to get fed. Crocodilians also go through multiple sets of teeth in their lifetime. Like I mentioned, he has 70 to 80 teeth, but he can bite into a prey at him, lose a tooth, and another one will go back in its place, no problem. He's also covered in what's called bone osteo, split into two parts, and that allows them to open up their bottom lip like a super big bowl. And then they'll take that top lip and kind of walk the prey into their mouth. Right, left, right, left. And believe it or not, they have a trachea that comes up just as far as where their tongue would be, and that allows them to breathe while they're digesting such big prey. Now, the reticulated python gets their name after the reticulated carpet pattern that they're made to mimic. Yeah. So this does conclude the last animal of our presentation. If you guys wanted to stick around, ask some more questions, take some food. Can we get a picture? Mark.